Хаттар ду, мурджииташ муьлш бу аьлла. Мурджииташ шайн заманца, шайн хенца хийцалуш бу, шайн боларца а, шайн къамелца а. Аьлчи, дахана 100 шарахь кхечу кепара бара уьш, цул хьалха кхечу кепара бара уьш, имам Ахьмад волчу хенахь, масала, радияллаху Ӏанху, кхечу кепара бара уьш, тахана кхечу кепара бу уьш. Амма царна массарна а лууш дерг даиман цхьаъ хуьлу, шайн болар тӀехь, къамел тӀехь, шайн лелар тӀехь, шаьш дуьйцуш долу хабар тӀехь хийцалуш хилахь а. Амма лууш дерг царна даиман цхьаъ хуьлу, и хӀун хуьлу хӀунда аьлча, нах а дин чохь ца хилийта, бу а моьттуш. Нах а Ӏамалан гена баха, шаьш шайн Ӏамал къобал ю моттуьйтуш. Масала, таханлерчу дийнахь болу мурджииташ муха бу? Церан нагахь санна даг чохь ийман далахь, я ла илаха иллаллах аьллахь, и цкъа а цуьнан духуш дац. Цо хӀуъа Ӏамал йичи, цо ширк дичи, цо керстанал дичи, и керстанахьан болх вахчи, цуьнан даг чохь хӀун ду хаалц бохуш. Цара дин чуьра ара ца воккху, ара а ца волу церан иза. ТӀаккха ла илаха иллаллах боху цо, и тӀаккха бусалба бу олу цара, цо лелош хӀуъа далахь, цо Дела воцчунна кхойкхуш далахь, и керстанахьан болх вахана валахь, тӀаккха и зерашка оьхуш валахь, цо хӀуъа дича а, цо хӀуъа лелийча а, цо хӀуъа аьлча а, цо ла илаха иллаллах ала олуш мел ду, кхидӀа цо хӀуъа Ӏамал йича а, дин чуьра ара волуш ца хуьлу церан. Цу кепара цо ла илаха иллаллах ма аьлла, ткъа элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ла илаха иллаллах ма боху, ткъа ла илаха иллаллах аьлларг бусалба ма ву олуша, и хьадис даладо цара. Амма цара нийса цуьнан маьӀна ца доккху. И элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и аьлла ду, амма хӀора ла илаха иллаллах мифтахьул джанна аьлла хьадис ду. Ла илаха иллаллах иза ялсаманан догӀа ду аьлла. Валакин ликулли мифтахьин лаху аснан аьлла ма ду. Амма хӀора догӀанна цуьнан шен цергаш ю аьлла. Ткъа уьш шу ю, цуьнан шуруташ ю, цуьнан бехкамаш бу. Ва ма умиру илла лияъбудуллаха мухлисина лахуддин. Хьунафаъ, ткъа и мича хьо? Царна дан ма дацара тӀедиллина, цара Ӏибадат дан Аллахьан доггахха, лахуддин, цуьнан динехьа. ТӀаккха дин чуьра ара волуш долу къиношна хӀун до ахь? Ла таътазиру къад кафартум баъда ийманикум, ма боху Дала. Шу бехказа ма дийла, аша керстанал ди, шаьш ийман диллинчул тӀаьхьа. Хьанна деш ду и къамел, Аллахь Дала? Дера деш ду элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, уллехь болчарна. ХӀун дара цара динарг, дин чуьра арабовлуш? Цхьа а Ӏамал йинерий цара? Ӏамал ца йинера. Амма хӀун дара цара динарг? Дешнашца кхаьрдинера уьш ша, элчанах, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта сахьабех а, радияллаху Ӏанхум. Аьлчи, дин чуьра араволуш къинош ду. Нагахь санна кхетам галбаьллехь дин чуьра араволу, иътикъад галъяьллехь. Я цо талаффуз, дин чуьра араволуш долу дешнаш аьллехь дин чуьра араволу, я цо Ӏамал йинехь дин чуьра араволу. Цо мел ла илаха иллаллах бахахь а, эцу шен хӀуманах и дӀахаддалц. Эцу шен хӀуманах цо тоба даллалц. Мурджииташ цу кепара хӀун боху аьлча, ла илаха иллаллах аьлчахьана, я дог цӀена хилчахьана, стаг бусалба хуьлу, кхидӀа цо Ӏамал ца йича. Ламаз дичи дика ду, амма ца дарх и бусалба хир ву. Марха кхабар дика ду, амма ца кхаьбчи бусалба хир ву. Иштта кхидӀа а боху цара. Амма иза нийса дуй, и нийса дац. Ла илаха иллаллах олуш ламаз ца дарх бусалба хуьлий, ца хуьлу дера. Цу юкъахь Ӏеламнехан къовсам бу боху, иза бакъ дац. Салафий цу юкъахь цхьаллиг цхьа къовсам хилла бац. Сахьабий цу юкъахь къовсам хилла бац. ТӀаккха табиӀий цу юкъахь къовсам хилла бац. Вай имамаший цу юкъахь къовсам бац. Шархь усул чохь а, хьан ма диццара Халлали Джайни чохь а, хьан ма диццара, Лаликаис, имам Ахьмада, тӀаккха Ибн Баттас шен Джайни чохь, тӀаккха Ибанатул Кубра, Ибанатул Сугъра аьлла долу, иштта имам Ахьмади кӀант имам Абдулла шен Джайни чохь ас-Суннат хьан ма диццара, ламаз Ӏадитинарг иза керста дин чуьра араваьлла ву. Ткъа иза кепара имам ШафиӀийни, имам Маликийни, Аллах реза хуьлийла, цаьршинна тӀе цӀе кхуллу. И шиъ а вара ламаза касланан дог ца догӀуш Ӏаддитина валахьа, тӀаккха иза дин чуьра ара ца волу аьлла. Али Хьамданца цигахьа тахькъикъ деш билгалдоккху иза бакъ ца хилар, Шархь усул аьлла долчу Джайни чохь. Имам ШафиӀийна, имам Ахьмадна тӀекхоьллинарг цӀе хилара, Али Хьамданца билгалдоккху Шархь усул аьлла долчу Джайни чохь. Баб тарики сала аьлла долчу дакъан чохь. Шена а хьашияте чу хьажа а. Аьлчи, амма таханлерчу дийнахь мурджииташ боху. Ламаз ца дичи иза бусалба хуьлу. ТӀаккха иштта керстанахьан болх бахчи и бусалба хуьлу. Цо ла илаха иллаллах мел олу. Ас муха эр ду цунна керста, цо ламаз ма до. Ас муха эр ду цунна керста, и хьаьжцӀа ма воьду. Вай цо еш йолу Ӏамал дин чуьра ара волуш йолун дела. Цо еш йолу Ӏамал дин чуьра ара волуш йолун дела. Сийлахь волу АллахӀ Дала муха боху элчане, Ӏалайхиссалату вассалам: «ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين». Хьоьга а доссийна, иштта хьоьл хьалха хилла болчаьрга массаьрга а доссийна. Нагахь санна ахь шеца накъост лацахь, ша хьан Ӏамал хӀаллакйина дӀайоккхур ю. Эхарт дийнахь хьо эшам хиллачарах хир ву. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, стаг бусалба ву, амма и дин чуьра ара волуш хӀуманаш ду. Муьлхарг ду? «لئن أشركت», ма боху Дала, ахь ширк дахь. Аьлча хьо бусалба ву, ахь Ӏамал еш ю. Амма ахь ширк дахь, ахь йина йолу Ӏамал юхур ю ахь, хьан бусалбаналла духур ду, ма боху Дала цу аятехь. А ла илаха иллаллахӀ а меттахь хьуна бала цхьаьллиг цхьа пайда бац. Цо хӀун гойту? Ла илаха иллаллахӀ духуш хӀуманаш хилар. Уьш ша деш йолу ла илаха иллаллахӀ бохург гӀуллакх хир ца хилар. Цу кепара мурджиича муьлш боху аьлча, цара боху шахӀадат далийча, даг чохь цӀена хилчхьана, Ӏамал юхайича мега. Амма таханлерчу дийнахьа, кхин цхьа агӀо ю мурджиитийн. Цара вай санна олу. Цара хӀун боху, шахӀадат дало деза, иштта агӀо ю. ШахӀадат дало деза, тӀаккха даг чохь цӀена хила а веза, Ӏамал ян еза боху цара. Амма олий тӀетуху цара. Шаьш мурджииташ хилар къайлахьо цара, вай санна а олий. Амма олу цара, ширк динарг, ширк динарг. Иза дӀакхача даллалца, иза бусалба ву олу цара. Цунна хьукум дӀа ца ло олу цара я. ТӀаккха дӀакхача даллалца, и бусалба хуьлуш хилча, ша волчу Ӏад витахьа шен бусалбаналлехь, цунна дӀакхачо ца гӀерташ. Ахь дӀакхача даллалца и бусалба хилча, тӀаккха бусалба дерг и ислам дин тӀелаца хӀунда олу ахь? ТӀаккха хьо цунна хӀун дӀакхачош ву, и ша бусалба хилча? Бусалба стагана дӀакхаьчча долуш дац. Цу кепара ширк деш волу стаг, иза мушрик ву, амма цара хӀан-хӀа дӀакхачо деза олу. Юха цара иза доькху таъвил динехь цо олий. Ширкаллехь таъвил да дац. Ширкаллехь таъвил да дац. Нагахь санна цхьамма таъвил диний ширк магош. И таъвил динарг мушрик ву, дӀакхача даллий, дӀакхача динчул тӀаьхьа. Цхьа а шеко яц. Таъвила мегар ду кхидӀа долу хаттаршкахь, ширкаллехь, доккха керстаналлехь мегар дац. Масала, «تدرأ الكبرى بالصغرى» аьлла, жима зеца доккха зе дӀатотту аьлла, цо кхел магийний, и кхел магийнарг керста ву, и кхел шена магийна аьлла, эцунна тӀе а тевжина, цу кхеле ваханарг керста ву. ХӀунда аьлча таъвил ширкехь я доккха керстаналлехь дац. Ширк иза ширк ду, билгалдаьккхина, охьадиллина. ЦӀаьллиг цӀа, хӀара стигалш латта а кхолла а ле, цӀаьллиг цӀа магийна ма дац ширк я керстаналла дан. Юха а цӀаьллиг цӀа ширк я доккха керстаналла динарг, цӀаьллиг цӀа ялсамане гӀур а ма вац. ХӀара дуьне, стигал, латта а кхоллале хьалха, кхоьллинчул тӀаьхьа я дӀадаьллачул тӀаьхьа. Ширк динарг, доккха керстаналла динарг даиман жоьжахати чохь хир волуш ву массо а хенахь, цӀаьллиг цӀа цунна бехказло хилла а яц, цӀа а цӀа. Амма цхьа хӀума ду, АллахӀ Дала хӀаллак ца бина цхьана хенахь нах а, царна ша пайхамар ваийталц. Амма цуьнан маьӀна дацара уьш бусалба бу бохург, я цуьнан маьӀна дацара уьш ша жоьжахати чу гӀур бац бохург а. Деца цуьнах лаьцна деха ду, доцца аьлча, таханлера керла мурджииташ муха олу, цара олу, ширк деш верг цунна дӀакхача даллалца, цунна хьукум дӀа ца ло. Иза АллахӀана тӀекхуллуш харцо ю, ширк динарг иза мушрик ву, ширк динарг иза АллахӀаца накъост вина а ву, керстаналла динарг иза керста а ву, дӀакхача далле, дӀакхачийначул тӀаьхьа шена, шен ширканчулла, шен керстаналличулла тоба а деш иза араваллалц. Валлаху аӀлам. Цу кепара мурджиизмал и хӀун ду аьлча, иза ду, шахӀадат далийча бусалба хуьлу бахар, юха цо кхин Ӏамал йича дин чуьра ара ца волу бахар, эцу кепара я ширк деш верг дӀакхача даллалца, иза, цунна хьукум дӀа ца ло алар. Валлаху аӀлам.